ne well trained amuni tinu bonni ne level anang phoduni phang tum ke kom na sta 10 years bang nang ji Karbi Anglong media muni phang ki inut phanda ne respect be sar palam the chi hipi pum karvo lang tereng phuktak po ason si kache pholok ke komat penoni bonta tam ke long prui ke radatum sonse Ranbir Hanse pu Inut amonit Karbi Content po alang limit hang Facebook page along Karbi Anglong reporter chuma phan an kelang rem kelang rop kelang plot ajok lam thi ke pangdak pon bangso jo Karbi Anglong angkang pi mate social media chota long hur chudut Ranbir Hanse kunada sorloni kuan ka chari luni lapen kopia sai tong tiklem bom loni thangta chini ni bonta pinpur da me Karbi Anglong reporter mate Pherangke ke klem bang phubang phya tum an kai ke chirok tok do de sangsi asai ke klem Karbi akhai phan bang akhai kelang rop lapen longli philang nang ke thi e jia phan arlo pen bidi kang nen ke klem lapen aduya hoi long alam ki pen ching lok khai hi jam alam ki Karbi Anglong lo suluk sudaka tomon kai ke ta judin ji lapen Karbi akhai tapaprang do nang ji pupen quality education abang mesen nang ji pupen skora hemalong kopia son kawe kadure au somara tum kacharli ki du kisung pen chenglok rong along tower melang hem kelele atoka no rada kisung along lahai kai ke ta kelang ka humri dam pen bir ta ka thanga phan Pherangke tum kai ke cherok tok do de sang sia sai claim bonta Karbi Content ma Ranbir Hanse po abang phuke Karbi Anglong atoka no arat kidu kisung alam than pon pe athe nona pora hot ke khai ka ching hon ka charai kom chen nang jia pora hon me thang khai he janang bong kache putot kache pusit ke chokche pusi nilitum Northeast Today News ahin pen alang liphan lam the pangdak pon Karbi Content mate Ranbir Hanse kapre ke state birta than pon aret chot ke Karbi Anglong arada phan thanga kenang sodawi nonapor ilong ri ilong pat kacherai kom nang jia por hon me thang khai he jana phan kache lang plot kache pusit kache putot ke chokche pusini dumnor East Today News pen jongpon lapen Karbi akhai long ri long pat kaching hona joine pen aprana moi kache pi vi phik mekri meklang lapen jolune lapson apora hot khai hi jan kachelang rop kachelang rem kachelang plot metha khai aphan man kachi pi pe alam ahok he alam kaninje ke lake rada ahutur pusi hoknang kokji Ranbir Hanse alang kachar liang dengle utahai lapen ki thekriason dutahai bonta Karbi Anglong reporter atuma Inut ta ki thekri ave lapen inut phanta respect cpp pulutang te alangli inut thekse set abang puchitame alangli ki thekawe kacharli kaveason mandetlo athe Karbi Anglong along ta thekse set atum dopik lapen inut thekse set abang pulutang te lapuson lam ki oi lam ki joy mate angkor aphilong ave alam ki ninjeji ili Karbi akhai ke papi hup akhai puchtami nona kai nona por ke Karbi akhai ta apuna chakke chokli makhai kang thim bino lasi kapre ga saya hinta ke thekser ke resera bang phi do lason thosi Karbi Anglong along taman peng ke do reporter klem bang phu bang phi tum thekser resera tum ta do lasi Ranbir Hanse nang lila puson lam ki oi lam ki joy ki putot ki pusis alam kaning che ke Karbi arat mate Karbi Anglong reporter atuma phan prabjin pen dia chu hangwek nang chi pusi pachini pon news de report Northeast Today News